Salam sambah ambo anjuang, ukua jo jangko kok talampau, rila jo maaf ambo pintak. Nan manjadi curahan rundiang lah nyato saujuik sapangana, kok siang tarang lah jaleh, kok malam suluah palito, indak mambilang agak-agak, indak mangantang angan-angan, putiah bak cando kapeh, iyo di adaik jo limbago. Adaik lah samo kito pakai, limbago lah samo kito tuang, sabab warisan sajak dahulunyo, indak lapuak di ujan nan bataun, indak lakang di paneh nan bamusim. Jikok dikaji-kaji bana, adaik sadundun jo ugamo, sarak lah samo kito ikuik, balayia budi di dalam baso, lah samo tantu jo umanat. Mahukum di ateh kato, maukua di ateh kayu, manyiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Nan manjadi ujuik rundiang ambo kapado dunsanak TikTok di mano sajo barado, di dalam wakatu iko kini, banyak nan salah mangartikan dengan makna-makna kusuik manyalasai karuah mampajaniah. Bahaso-bahaso kusuik manyalasai karuah mampajaniah di dalam adat Minangkabau, dalam pandangan umum hari kini, banyak yang manganggap itu adalah kesudahan hukum, banyak yang manganggap itu namo undang. Samantaro yang dimukasuik dengan kusuik manyalasai karuah mampajaniah, di dalam tatanan adat Minangkabau adalah caro manyalasaikan persoalan-persoalan nan tajadi. Mako, di dalam bahaso kusuik manyalasai karuah mampajaniah, ado persoalan kusuik dan ado persoalan karuah. Persoalan kusuik di situ ado tigo macam kusuik nan terjadi. Kok kusuik banang caliak ujuang jo pangka. Kok kusuik sarang lawah disapukan ka hilaman. Kok kusuik sarang tampuo, ado nan manyabuikkan dibaka dan ado manyabuikkan didinginkan, dimasuakan ka dalam aia. Itu tergantung pemahaman kito masiang-masiang. Jadi makna di situ, katiko kusuik sarang tampuo, katiko terjadi situasi angek, tidak mungkin itu diselesaikan, mako ditanangkan dulu. Dicari ari nan baiak kutiko nan elok. Itu makna kusuik sarang tampuo katiko makna didinginkan. Dimasuakan ka dalam aia, artinyo didinginkan. Ditanangkan dulu suasana, ditenangkan kedua belah pihak yang berprakaro. Kemudian katiko kito manggunakan bahasa karuah, karuah itu ado karuah nan sabab dari dalam, antah kok ikan ko nan balari, mako karuahlah aia sadalam tabek, atau kok ado barang-barang nan masuak dari lua. Ado duo faktor di situ. Karuahnyo penyebabnyo dari dalam atau penyebabnyo dari lua. Katiko penyebabnyo dari dalam, mako dipindahkanlah ikan nan mambuek karuah cako. Katiko penyebabnyo dari lua, mako di situ ado pihak lua yang manghasut dan terjadi pertikaian kito sasamo kito. Itulah makna dari kusuik manyalasai karuah mampajaniah. Kusuik manyalasai karuah mampajaniah itu bukan kesudahan hukum, bukan namo hukum. Dan seakan-akan banyak hari kini, seakan-akan dengan bahaso adat kusuik manyalasai karuah mampajaniah, adat mentoleransi apo yang terjadi. Seakan-akan ado pemikiran liar dengan bahaso kusuik manyalasai karuah mampajaniah, seakan-akan apo yang terjadi katiko duduak basalam salasai, itu pandangan yang sangat dangkal terhadap makna dari kusuik manyalasai karuah mampajaniah. Demikianlah saketek uraian tentang kusuik manyalasai karuah mampajaniah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kito nan basamo. Bagi ambo pribadi, alim bukan, ulama bukan, jo adaik ambo mangapalang, jo sarak bakurang-kurang. Ilmu bintang-bintangan sakadar tahu dek manyimak. Kapado niniak mamak ambo di mano sajo barado, kok singkek tolong diuleh, kurang tolong ditukuak. Kok ado nan salah, tolong diingekkan. Kok di tapi, tolong diasak ka tangah. Kok di tangah, mintak dibumbun jo kabanaran. Rencong karateh pena manari, kalam patah dawek tatunggang, tantang nangko basudah kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.